Halo guys, nama gue semua dari StepTech, dan di video kali ini kita bakal unboxing dan juga review keyboard lagi. Ini adalah keyboard yang sangat menarik, di bawah 1 juta, tapi value-nya sangat-sangat besar menurut gue. Namanya Aula F75. Seperti biasanya, pertama kita unboxing dulu keyboardnya. Jadi langsung aja ke birolnya, bisa kita lihat. Untuk boxnya sendiri ini sangat simple, tapi dia udah langsung ada semua yang dibutuhkan. Seperti pertama, kita lihat ada manual, terus ada keyboardnya, kita kepinggirin dulu, dan di situ ada keycap puller dan juga switch puller. Itu gue suka banget yang kayak gitu, dua ya, jadi kanan kiri, nice. Terus ada cable yang bukan coil, tapi untuk harganya nggak masalah sama sekali. Dan juga ada switch tambahan kalau misalnya kalian kekurangan. Cuma kita di boxnya, ini dia untuk keyboardnya lumayan bagus. Oke. Jadi itu dia unboxingnya, itu sangat simpel sekali. Dan untuk harganya, kira-kira kalian bingung ini harganya berapa? Harganya ini bisa dibilang sangat affordable. Untuk fully build kayak gini ya, pre-build kayak gini, dia itu harganya di 900.000 guys. Yap, ini harganya itu 900.000. Dan seperti biasa, kalau misal kalian mau beli keyboard ini, gue bakal taruh semua linknya di deskripsi. Very cheap ya. Dan next kita review untuk spek dan build-nya. Pertama, untuk speknya sendiri, keyboard ini dia itu udah pakai PBT double shot cherry profile keycap, jadi udah bagus banget ini keycapnya juga, very nice. Dan juga udah ada 2-step keyboard fit, jadi fitnya ada 2 level, nice. 75% layout yang pastinya. Untuk LED sendiri dia masih north facing, jadi mungkin bakal ada interference sama cherry, tapi it's okay untuk harganya. Dan dia udah ada 5 layer foam dampening, nanti kita bakal bahas juga di next section. Dia udah gasket mount, spring leaf gasket mount design. Ada knob, dan dia mode-nya nggak alay ya. Knob-nya sangat simple, minimalis, keren. Dan dia juga punya baterai sebesar 4000 mAh battery. Udah pre-loop stabilizer. Dan juga untuk unit gue pakai loop Leobob Reaper Switch, yang suaranya bisa dibilang lebih ke arah poppy clacky. Karena ini kan pakai foam PE, jadi suaranya lebih ke poppy clacky. Nanti kita bakal tes juga di akhir. Jadi itu dia speknya, yap. Keyboard ini yang pastinya di harga 100.000. Kenapa gue suka banget? Karena dia suaranya enak dan build-nya bagus. Dia build-nya plastik, tapi bisa dibilang plastiknya sangat robust. Dan gue suka dia itu di harganya sudah wireless. Yap, sudah wireless, support Mac, bisa Bluetooth, bisa 2.4 GHz wireless, dan juga dia bisa wired seperti biasa. Dan ini wireless juga sangat bagus, dia 2.4 GHz wireless-nya bisa sampai 1000 Hz. Jadi untuk main game pakai wireless tetap enak ya, nggak bakal nge-lag. Nice. Next kita bahas foam yang ada di keyboard ini. Jadi ini tuh foamnya ada 5 layer foam design yang menurut gue udah lebih dari cukup. Dia itu foamnya apa aja buat yang penasaran. Dia itu foamnya pakai open mold silicon base pad, itu paling bawahnya. Terus dia pakai poron base coating, pakai PET voice actor mat, terus dia pakai IXPE chef underpad, dan juga yang terakhir pakai poron silencer cutter. Jadi ini memang suaranya bisa dibilang kerasa dampen dan kerasa solid ya, dia suara itu nggak bleber karena udah pakai foam, jadi lebih mantep lah, lebih enak. Speaking of feature, ini feature-nya yang pastinya ada RGB feature. Dia itu, yap, di harga segini juga udah 16.5 million RGB. Di kontrolnya kalian bisa kontrol pakai di keyboardnya. Dia itu pakai FN plus garis, itu tuh merubah mode-mode lightning-nya style gimana. Terus untuk merubah warnanya kalian bisa pakai FN tab untuk merubah warna, dan untuk merubah spinnya kalian bisa pakai FN arrow key kanan kiri, dan untuk merubah brightness-nya kalian pakai FN atas bawah arrow key. Sangat simple, gampang banget dipelajari. Dan dia banyak banget juga, ada 16 mode, bisa kita lihat banyak banget ya modenya, dan gue sukanya yang kayak mode ini nih, mode apa ya itu namanya? Kayak mode air lagi bergejolak gitu ya. Looks pretty good. Untuk fitur lainnya, dia ada caps lock indicator di sebelah caps lock-nya, jadi benar-benar convenient. Ada battery indicator juga di sebelah escape, jadi kalau ngecas dia bakal ngasih tahu ada white LED indicator. Dan untuk di atas, di situ ada settingan modenya Bluetooth, wired 2.4 GHz, dan juga dia sudah Type-C yang pastinya. So that's pretty good. Dan bagaimana feeling ini pak untuk main gaming? Untuk main game, gue tesnya tuh pakai game yang benar-benar ngaruh banget keyboard, yaitu Osu. Ini menurut gue enak banget. Ini berkat keycap dan switch-nya ya, terutama switch-nya, ini switch-nya Leobob Reaper Switch itu sangat enteng tapi masih snappy dan enak. Wobble-nya juga nggak terlalu banyak, ini wobble-nya termasuk minim. Jadi untuk main Osu gitu nih sih enak banget, nggak ada masalah. Sangat enak buat streaming di Osu gitu, kayak
enak banget sih. Gue bisa bilang ini untuk main game kayak Osu atau even Valorant, ini enak karena dia actuation force-nya tuh nggak terlalu berat. Dan itu sangat enteng dan sangat smooth switch-nya karena udah preloop di factory-nya. Terus gimana untuk ngetik? Untuk ngetik, gue bisa bilang experience ini enak juga. Untuk ngetik ini keyboardnya menurut gue yang bikin enak karena 75% jadi kecilnya bisa masuk ke banyak office ya, dan juga walaupun kecil kalau dia 75 masih ada F key yang mungkin kalian nggak butuh F key, tapi gue sendiri sangat dependent sama F key, jadi 75% memang favorit gue. Dan untuk experience dipakai Windows gimana? Ini enak banget, terutama knob-nya juga. Ini knob-nya sangat berguna, gue sering nge-mute dan juga nge-lower volume pakai knob di sini. Dan ini knob-nya tuh akurat ya, jadi kan kadang suka ada knob yang kayak dia tuh loose, ini tuh akurat, ada stepnya kerasa smooth, dan dia tuh benar-benar bisa akurat nurunin secara spesifik. Gak langsung loncat-loncat, gak kayak keyboard-keyboard yang murah biasanya. Ini murah tapi knob-nya lumayan solid. Dan untuk typing sound test-nya, buat yang penasaran, ini dia typing sound test-nya, itu gue tes di meja gue tuh dari kayu, tapi gue udah kasih bawahnya mousepad biar ngedampen suara mejanya, jadi nggak ada suara dung-dung-dungnya. Ya kalian bisa cek sendiri, ini suaranya gue bisa bilang lebih ke clacky, tapi ini ada sedikit popinya, dan overall gue suka banget, ini fun banget ya. Suaranya tuh memang sangat fun dipakai buat ngetik, ditambah lagi enteng. Ya ini dia sampel untuk sound test typingnya, di Monkey Test itu gue di sekitar 40 detikan. Check it out guys. Oke, ini typingnya mantep banget ya guys, keyboard ini. Di harganya dapat suara kayak gitu sih gue bisa bilang ini bener-bener enak banget sih. Buat kalian yang suka switch yang enteng tapi suaranya clacky, ini enak banget. Dan dia stabilizer juga cukup bagus. Dia udah di preloop, jadi gue bisa bilang stabilizernya sudah sangat enak lah. Dia nggak usah di reloop lagi karena nggak ada scratch yang kedengeran untuk gue. Spacebar juga, spacebar-nya udah sangat bagus ini. Nice. Jadi untuk kayak backspace, shift yang ada stabilizer ini nggak ada masalah menurut gue, nothing. Mungkin bisa di sedikit loop ya lebih bulat, tapi gue sih udah suka kayak gini. Kayak sedikit crunchy, clacky gitu suaranya. Dan yang terakhir kita bahas untuk battery life-nya. Jadi baterainya tuh diiklankannya tuh kalau misal kalian nyalain lighting effect atau RGB-nya ini bisa bertahan sampai 17,5 jam, dan kalau misal lampunya mati bisa sampai 266 jam. Yang bisa dibilang sangat lama. Dan gue udah coba tes wireless-nya, ini memang akurat. Sekitar 16 jam bisa tahan kalau bisa pakai light-nya nyala dengan brightness kira-kira sekitar, dari foto gue turunin 2 kali. Jadi seperti good, gue bisa bilang battery life-nya cukup akurat dan lumayan awet ya. Kalau dimatiin ini bisa 266 jam, itu awet banget. Bisa sekitar berapa itu? Sebulan ya? Sebulan, hampir 2 bulan. Nice. Oke. Jadi cuma segitu aja untuk review keyboard ini. Overall, gimana konklusinya apa gue rekomend keyboard ini? Menurut gue sih di harga 900.000 ya, kalian dapat build yang walaupun dari plastik tapi dia kerasa sangat solid banget. Terus udah wireless, dan juga wirelessnya dia 1000 Hz polling rate-nya, mantap banget. Keycapnya udah double shock PBT. Terus stabilizer udah preloop, switch-nya juga udah preloop yang dua-duanya cukup oke loopingnya. Dan juga dia sudah punya foam yang cukup banyak dan udah cukup menurut gue, nggak usah ditambah-tambahin lagi. Dan yang paling penting, ini punya sound profile yang sangat enak. Yang pastinya kalian bisa ganti switch-nya. Kalau misalkan Leobook Reaper switch-nya memang lebih ke arah clacky ya. Jadi kalau misalkan kalian ingin ganti, pengen ganti ke Morandi yang lebih talky, atau pengen ganti ke Milky yang lebih poppy deep talk, bisa diganti ke situ yang pastinya. Dan suaranya memang gak bakal stok keyboard yang full case foam gitu ya. Ini tetap dia kayaknya sound signature-nya lebih ke arah poppy clack, yang gue cukup suka karena gue udah agak bosen sama talky. Poppy clack suaranya enak banget. Ini kalau di deskripsi sama gue, ini suaranya tuh kayak ngejatuhin Lego
ngejatuhin brick-brick Lego gitu loh. Kayak gitu suaranya di real life. Ya, mungkin di Mac susah nangkepnya, tapi suaranya kayak gitu. Jadi konklusinya gue, kalau misalkan lagi nyari keyboard 100 ribuan yang wireless, punya suara bagus dan juga cantik, terus RGB, menurut gue ini pilihan, salah satu pilihan terbaik di harganya. Jadi kalau misalkan kalian mau beli keyboard ini, gue bakal taruh link di deskripsi. Cuma segitu aja videonya, simple banget. Dan kalau misalkan kalian ingin gue nge-review keyboardannya, bisa komen di bawah. Thanks for watching. Kita akan ketemu lagi minggu depan untuk video HP atau mungkin video peripheral seperti keyboard ini lainnya. Karena gue lagi lumayan edik sama keyboard dan juga audio. Thanks for watching. Kita ketemu lagi minggu depan. Bye, atau lebih tepatnya, bye.